Guarda cosa ti sei perso Adesso non aprire e chiudere perché fa freddo eh Chica nell'acqua calda Che si sta lavando Tanto contenta Chica Chica carina Ma amore Le orecchie pulisci le orecchie Eccola E' il primo bagno della tua vita guarda sono convintissima di questo Quello si Chica Amore se con la mamma non avere paura eh